Sarit nang tam ni bagai tini media ramai ringan na. Ang media aja mapai kang laci kiri buyuk liya. Tamong kangkai ang mane songkranti ni dino ang antane ani mare bai te ya. Borok kunoi je saka borok amte hine ang ni noro phai na ine ke ang saka phai di ne dol ba jaga to mari sine bile kai borok saka chungti ni norong no songkranti chana ine kang bo dino nok thangli ang ka phai di ni saka ang borok no ka bo phai ka phai mani poreng ka ang borok no kaham kai no chari nung ro ro hor ka ai mare yar ke te tamo borok horo no thangpai lang kha odino engka thangpai mani poreng ka kai ang phungai je nai kha ani rang sikuri kha rang 5000 engka ang to ro kosto ka se pori tongo ang bu kaisa an buma bu phaje buini hai rang ganang pusia ganang amte buya ang boro kosto ka ni tongo pori tongo engka rang 5000 abu komia bele rang ekta gano subaina ka se chung 100 bar mawan sugu kamule 5000 rang sing kai busu kosto ka ni parents ro gano ro hoi pori ri tong ang bono tini rang sanmani karon te tini ani fake account buku ta koklai ka ta mungkai bumung ka kemia de borma ni thungka engkai ani number engkai ora pura mo ani number ruiruoi ani borok number sankangka ani number no ruiriu engkai dikangka borok rano call khaye jalogo are ang tamo ang sinal po tamo po na no mo hairo kaya buku sitra kaya osla rok text kayo okay ang saka ang to mo hai borok yalo o account ani ya ne buito believe kaya ble o account ne oro o account ani number series ang ko bui wan songa je ani no hinoi okay amni pora ang tini bo bono saka ani rang bupro dine boro ni rang osla no tibo dom kiru boro ni rang sinal jeng ma oro tawo no tong tongoi ang sana musu yamti ko rong ang lachiu belai no onti selema singsa ko rong no Gam ni poreng kangka ang bono saka ani rang ridi ne bo sao boro ni rang nono sang ulta fieni ni kok no sabo khana nai tong no rang san kangkai nono sabo believe khane tong je ang nin thani rang khogo ne atike sao engka ang saka mare tongo ani ro proof no ro tak mare be kok sale mare bo saka nung no khogo ne proof te busuk nang je spano satong angke bono kiri amtike bo sao ochelani bumung kangkai bono kongkal boringo laki boringo tam bini bumung go thikuroi bini parang kha borka thalo po amtike sao gai bo buri rok no bo flat khaiso go belai kheno ochela gai amni bagoi tini ang rang sanmani sa ano tam saka asto bolo malai mani porengka ang nono ni rang no rui ruwa no kaham kai no amtike sao bo ano dom kiru bunai tuknai ani nogo bo duibar phai thang pai ka bo ano bunani bagoi ang toro saijung se bara tong tongo ani dolbo tok bini baba sori hamya ni thangjak ang to kiri bile risk hainu se tawon rogo din sal hamya ang kiri go omo hai risk rok nang yasak na musuya ambaga ang request khayo bo ani rang no rithung te ani fake account no off khaina bagai ang bono koyo ngai te ani mungtui je hamya je ani account fake nungnai aboni account fake ni mung kha kemia de borma oro ani number supply khaijago but abo angya abo buise Asa hangrai songkran tiga ta hangrai bela. Hangrai ni dino. Ini pore one ya sekawan ini mangkat tam nih ini nunggu jangan kasih palo. Ang dara bono ang barbar sancho kha ani mare kha puila sawo bobai mare bai bo puila chole pro mare saka lachi jago no ta sadi ang nini rang no aste khai pono runa hini bo sawo ga ang do mare khai dor ang believe khai bile mare bile ang boro no bises khai no rumo na ho ga o kisani bagai bang believe ma khai nei bono ga bono trust khai no ang je saka doa kon khai mare ni sama dice tini amtike ang tongmang tini ke borok taglai bo thangka borok kok bo salai lia kaisa hangkai orang ni kok bo tini te bo kukhlai ka mare bo saka angri malia jeni ni rang khoknai bono nung sandi anota sanding ke borok kuni ni bising choma hang tong khangka ani rang no te sabori sinai jena nai bono mari ne ble ani rang ang to kri borok ang gnang ni bo bosia ang ro kosto kan nong ni borok ano pore re tongo angoro an dolong no tugoi rang khokjak de amte ang joto borong no help khayo mani bodlai je omo hai folman na ni saimang khangka ke bo help khaigal khamung tabung ni ke bote dol friend no ke bo believe se khaide kuroi tak ni dino omo hai situation je angkha angle ang ni je kalai ang saimang khang borong no dino ang tam ni sa ang jagari jakha amuno ani bulung kha nang men tabuk nukjang mani karon ke nang samani kangke ni mungoi ni number be fake account dara viral khai tong ani number viral khai tong go bo borok abuno mothangna bagai nang ang koyo amo request bo khayo ang bono bote bole chela borok angle buri borok te bono domki buri go mar khane domki ru bono e se khaine po bo tharna po ta mo po ang bono siniya khopo amte rokha bono বহুত ano bomo khaika ga bini oro proof bo tongo je bo alka buri bai bo bote omo ang sana musuli abo kok ang asuk simino sachine je boani rang back khai ritu te ani je fake account bo thungmani abo no stop khaina bagai ang ko yubin thane ang te bo bai kuno walaina bo musugya tuklaina bo musugya
ang o asto bolo je no ring mani malai phari ka tini 5 April 2024 o e sala e dara tak no bokol khaibayo ani phone dila ang iko dara bini ang bono boano amtike tini bo je dom kiri kha boano ang recording khlai mali atang ingke ang recording khlai ka hangkai dara bokol kat kat khairi o chela asukai omo ang nangla tamo thangai malai ne wanso dara bo saka ano e rang dinai tini malai dinung je sikai pon ani chaya se kuru ingke dara ang bo bai malai ne nang tangi kiri nai nang malai ne na e kate tam request na nang bi khane ko o selani number te bini photo ang phone tongo dara bini oro photo bo tongo dara bini oro no rija bini buma bo tam jani chakri khayune bo ke bono kiriya o chala thakon te tam tong na ning sambono request ang dara ang walai toklai bu musu yang kiri wodo ang saisang se bara tongo tongo oro hingkai bo ano hor salo miawo bo dara ang phunung nai bo ani rumo phai thang pai mani ano photo bui ro hoka ano saubo nung boro kiri jage khawai thang oro nung tange kiri jaroi tong nung ha nung ano rang sanai ke ba ani biskang ko sandi amti ke sawo ga ang bono ang bini biskang ko bahai ke sanai boru siriya boro hongka hangkai iko dara ani rumo phai ang tala rijak mane bora bo photo bo e mia horo phaja ko bo ki riksha de badara ang saijung tongnai borok bolai kaisa drugs sanai borok se ngai bo tai mo ano tam khaino bo sai mia bole ani no ke kesalma to ke bono ring homai ani ro ke bo sini nai nung nai borok to kurei kon mutan nin mare ni para boro ani mare ni parang kha e komo bini borka thalo ko chala ni o chalani bo borka thalo borok para kaisa ni bagai sini lai no bo bini details bo sawai mano nin para ka boro ani parang kha ko gonda sorabo e dolai ani mungda ani mungoni ta tripura mungkin nang tabu media bus kamu nung sage bono request like ya ni request to bo mane liya o fake ko no mothali am kan ke nang te tam step na hanai ang je ang omo decision na ho sinai je ang bono PSO bono FIR khai dinai tang hingka hangkai bo buku bai sawai se mane liya hangka bo sawo ke bono kiriya hangkai bo kiriya ni mote kisa ang bo je kuno to decision mana nai tango hingka hangkai bo ano ang tini jotini PSO thandiya ang buri ungui ang tini sring tongui tong hangka bo next time buri no bo se momo haike khalai nai bo bini character bo kisa hamia po bo kha bor kathal ni ani mare saka bono bo already mare be flat khaipai ka kaisa buri baya bo buini chakri gnang buri rok hingka hangkai no bo bono photo ro hore sawo abo ani buroi ang bini rangbai tongo mane kok bo emon khai dabrugoi sawo bo tam sanai je bo buri rok no bo ek number ka flatting khayo bo je kaisa buri be kaham kai tongmaya bo sak tam jane wansuk abola saimaya bo sawo ang ke bono sikiriya amtike sawo bo ke bono kiriya bo PS police abo bini bagoile tamo left side ni yak ni sawo bo amte hine bo kiriya ke bono ano sawo nung hai buroi sadoron buri tamo khaimanai amtike sawo bo ano tang saka au ang sadoron buroi nung ba ano kesang saka ulupano rang ri nai ke rudi ang opok bo saka nung bat mani na go sia nung sawo nasinaya but ani mare je nung nai borok bo nuk khanung nawo boni ni girlfriend to nung bai walai se tok ano kubi kok sabele o dino bo saka je e mare ang rang ri nam tike mare samung tini bo o din sokai ka bat tak phano rang ni ko kuno phaya ang tini je bono sakang tini je ska pon sanchi nai ani bo rang tak mas paikha ang bo to nok bara ruina nang tongo but isa o je mo maso kisa onek sori hamya rong mai khasi ni nogo bo ang nije se khut sori hamya ang oibar hospital thangka ang report je phunung mano ta bo ani hospital ni report ang asaka mena ani sori rok hamya nogo bo chung kuno asuk gnang chung royal family ni borok boya chung kaisa middle family ni borok no because bono ang koyo je tamni walai nani tan chung joto bukung bara rok chung thanja ni samane omo de chin thanja phunuk jang mane ari ang bona khamani ridi nung aste khai pano ga obo hai gang next time mo ke bono se ang nijeni bokhor bising borong phunu ang bisas khai mangala khaje an nogo tongoi chawoi borok thanglayo but ani thani no rang bu khogoi tanang amo sanai se tini ang okok ni bagai sang tini bo aske dom kire jago asuka ang tini bo bai hinja ka bukuk sitra ang ani parents sogoi pharo mai ke hinja ya khona je ang bo bai hinjak mai ke tabu abo ani no mi borok ni ko ku tu yi saka bo
Badang bono kuru saja kia. Tak citra suka saka. Ngasih laci katam sare. Cairan pergoi benar ni mani ko butuh saka bo. Nini dia family ni kok le bo bahki seban kamu. Agi ko yar ini si toka angkai ani mare no saka na bono bini ke bukure am tiro kene. Kahamano kok salai tong mani kaham kai no dol kai chung friend kai bililai tong mani. Musi tong macam ani rang na saka o rang na pronti kan o ma hai ke problem nong kha ani fake account bo bokulo goi buina ani mungte hamya saka ang tamu fo ang omoro ani buku ko phaya. Rom ni tabuk ni no 5,000 nang nang mani apa ni no fake account nong mo thak kam kale nang mani den hana. Ani fake account no bo mu thak thong but Rang mani apa to nong mala gule. Asal kai men ko ganggai dara chini borong ni ijat chedo chini kaise respect si chung nango rangle thango phayo chaimano bote bot ani fege ko thuka ani number kebang ma borong no bo supply kai ka je kebang ma borong ani number o ka bo mo ni sawo burui amtei burui ne ani number bo kebang ma borong no no rikha ang bono o rang kok sana thangoi se boano tini omo haike sauka ang sin ani nijeni rang no sana thangoi se ang tini bobai hinjaka ang tamo sinal po tamo po omo hai burui hini no viral khai ka mane ka ham to khaya bele hamiani bagai do khayo ka hamia kok no sasawoi ano din na 24 ঘন্টা বড় কল খায় ani next mano exam din na 24 ঘন্টা কল খাই খায় ano pura ekdom ang tam sare ang pura depression kalai soka kol khajang mang ang ano ko khamia samang khanawe ang nije no ang pura mong thangka ang